Tripura hasteni belekeno popular tei famous hanai sinijak chini by anima debbarma jamatia tiprasa news channel rokno iba YouTube ni tiprasa news channel rokno faltu content ta phunugdi kaham content phunugdi hanai request khlaimani Facebook page o bini Facebook page o hingke aboni tino phaidi hingke jeng tini nailainai hingke phaidi baidara manai song chini by anima debbarma jamatia tamo no tei request khaikha kaham khe sawi manai na hingke video no puilan chimung paitha jora joyawi naitongdi hingke 1 September o chini by anima debbarma jamatia bini Facebook page o bo post khaikha atui hinai tiprasa news channel rok mostly YouTube ni tiprasa news channel rok norok chini society no tamo standard set khlainani muchung hinai tei bo sakha salphakhe standard news set krei no sinogya mainani mankhe khalaimani birlaimani walaimani toglaimani tomung sitra tongnai rokno rutugui phunukmani kisa misa bihik bwsai walaimani bo phunuk sinai bwkra jokbai bwsamari gthaya ongmani bo phunuk sinai hinai chini by anima debbarma jamatia post khaikya tei bo post khaikya buini bihik by buini bwsai khalaimani khe compulsory news haise ungsio hinai tei kwbangma no tongkho mwtai atai rokni video no khe sachi saliya hinai phunugdi phiya omo hai content phunugnai hingkhe news channel ni mung tarodi hinai sakha omo hai content rok news channel romjakya mass media course bo kha khlaio hinai bo sakha aboni bagui news channel ni jagao instead sa youtuber hinai consider khlaikhe chanai hinai sakha hingke by anima debbarma jamatia tebo sakha kono content krikha hingke tiprasa wakbahan phalnai mui kwthung phalnaini interview phano phunugdi borokni business no tui phano phunugdi content phunugnani muchungkhe school o thangui cherai rok future o tamo ungnani muchung borok no education kaham kheda manui tong abono phunugdi hinai bo sakha hingke tebo sakha chini para amchai o aswk bial tongo lama hamya tui nungjaknai hamya hospital kaham kwrui school kaham kwrui abono phunugdi abo hai content phunuk phano se paiglak abo rok no se compulsory news swnamdi motivational video phunukdi rubber trapper rokni documentary live phunukdi phungai sri hasukni mui kwthung phalnai rokni documentary live phunukdi parani representative MDC MLA rokno interview nadi tamo samung complete ungkha hinai public no tamo kwtal ruimankha hinai chini culture tei agini laibuma rokno phunugui tiprasa no promote khlaidi hinai bo sakha chini by anima debbarma jamatia hingke tebo sakha abo hai news rokno se focus khaidi asukhe si tiprasa develop ungsinai news media rok se democracy ni fourth pillar hingjago mostly chini tiprasa news channel rok norok khalaimani bulaimani phunugui da fourth pillar ungnai hinai bo sakha hingke tebo sakha ang norok no hamya hingya phiya norok ni duty no bujina nango society norok no belai khe naio tei follow khaio abo tabuk norok ni thani norok chini tiprasa no tamo phwrungnani muchung tamo phunuknani muchung views ni bagui simi faltu content ta phunukdi kisa kosto khlaiui kaham content phunuklaijadi ani request ni bo sakha tei tabuk aswk severe flood wngkha chini tiprasa facilities rok da mankha manya phunukdi relief camp o chini tiprasa ni tamo bial tong phunukdi tei tiprasa society no content kaham phunugui kaham ni lama si phunukdi hamya tongmung phunugui society no pollute ta khlaidi chini tiprasa society aswk hamya ونgyakho 10% hamya borok rok no phunugya phano kuno wngya tei 90% tiprasa kaham borok tongo hinai bo sakha chini by anima debbarma jamatia so baidara manai song hingke chini by anima debbarma jamatia bo je post khlaimani o kok rok no norok kaham kheno khana tei
screen o rijak norok nobo nukha hinkhe je bai kok sai tongmani abo belek kheno nangkukmani kok no bo oro post o sakha hinkhe norok khe tamo uansuk je nai tongnai bai jara monai song comment khai sadi chini bai anima debbarma jamatia ni post khaimani o kok rok chajaka hinkhe like share comment khaidi tei channel o kwtal wngtongkhe subscribe khai redi.